2020 te Swachh Surveksha laga report hisab te Dimapur toh India te sobse letera city declare hua laga top 10 te thakishe. Aro etu laga opor te Dimapur laga citizens khan nijor laga jaga letera kuria laga ekla nohoi kena public property khan bi damage kuria huni pai ase. Abi etu laga ground report sabo reporter KK Suno Keho logote. 2020 Swachh Survekshan laga report hisab te top 10 dirtiest cities laga naam te itu Dimapur bi thakishe. Aro aji mohan yate city tower te thik Dimapur laga heart, Dimapur la middle te ahine khara kurina ase. Aji ki laga kotha kuribole ase koile toh mohan public property ke morom kure na nai, itu laga Dimapur, specially Dimapur te thakia manu karne bishi dangor question ekta ase. To aji mohan yate city tower la age te khara kurina kotha kura toh ekta bishi important kotha ekta kobole yate ahina ase. Etu tu ki ase koile, Team Better Dimapur koi kena ekta non profiting organization ekta ase, kun itu Dimapur ke bhal, sapha, sundar banabole tahan kam kore. Aro tahan pra Hornbill TV ke janai dia hisab hoile toh yate city tower la usor te jaga bishi ase, rati te time spend kurile la jaga bishi ase. Kunba khan toh ina rati te time spend kurina ina morning tak bi punchi ja la bi ase. Aro itu toh ki ase koile tahan pra koa tu yate city tower tahan kiman sundar pra ina banai ne thakile bi manu khan kunba ahi kena ina rati te paikhana kuri dia la bi cases khan ase koi kena tahan itu Hornbill TV ke morom pra janai dibi koa karne mohan ina ekta janai di ase. Aru as a responsible citizen mohan la side pra hoile bi ina ekta public khan ke janai di ase. Aru aji kali pra hi tahan railings khan bi paint kurishe, phul khan hoile bi aru in a better way organize kura mohan piche te dikhi pa ase. Moi la piche te city tower toh bishi sundar yate itu Dimapur laga pride kurine khara kuri ase. Hoile bi alag side behind the scenes ahine jaile toh manu morning khan te rati khan te ahine paikhana kuri dia la itu as a human bi ekta comprehend kuribo napara la ekta bi kuri kene ase koi kena janai dia Team Better Dimapur ra Hornbill TV ke janai dia la bi mohan aji itu koa ase public viewers khan ke. Aru moi la left te inika divider khan bi ja ase, tahan divider khan hoile bi paint aji kali kuri ase. To tahan pra koa to tahan itu divider khan paint kuri kene rakhia la next din te itu divider to paint khan to pura ulai di kena itu divider bi damage kuri dia la bi ase koi kena ina mon bikhai ne call kuri ne Hornbill TV ke janai dia la bi ase. Itia mohan concern ekta hoile to yate Dhansiri Bridge Supermarket la side te jaile to ekta I Love Dimapur koi kena itia tahan tate bi aru bana ase sundar jaga ekta. Aru hopefully yate saman khan damage kura ahine city tower te yate gas khan laga bitor te paikhana kuria nishina hopefully itu Dimapur, I Love Dimapur koine ekta chutu jaga ekta ineka Dimapur te ahia khan notun manu hoile bi na Dimapur ke sundar bana jaga to hopefully itu bar itu introduce kurile to itu inaugurate kurile to public la citizens khan hoile bi responsibly ineka itu morom kuribole la, morom kuribo wala koine bisas ase. Itu eklai nohoi hoile bi Dimapur ke bhal jaga banabole itu to public laga hat te ase. Itu nimite public khan hoile bi public property khan hoile bi aru morom kuri kene jabo wala koine bisas ase. Aji mohan yate itu laga concern ekta tahan Team Better Dimapur khan pra hoile bi raise kura nishina Hornbill TV la side te hoile bi itu ekta janai dia laga aru concern ekta viewers public ke Dimapur la public khan ke janai dia la ekta ase. Itia karne iman hobo, moi reporter K Christian Yuke ho with camera person Wong for Hornbill TV.